sonda. Туғандар 6 kişi koçkorlar var. Ekstra yerini göröt. Bir küçük batarya alıp gelip çöntüğüme salıp koymayın. Tak, familia gel. Like basıp dosturana paylaşsak bölüşöz tuğanlar. Tak, Murzaev Mirvan. Ha, Mirvan atasız mı? Assalamualaikum. Mirzaev bizim ataklı futbolist. Murzaev Mirvan bir gol çarpıyoruz. Mirvan'ın atası eken. Bizim Kırgızistan'ın sbornoy komandasında oynayan ilim benim. Lider degen koçkor. Вес 170 kilogram. Жазın bunu da. Salmağı 170 Mirzaev. Tuğanlar. Murzaev Mirvan. Nerede? Akıllı sülüngülöç bunu. 171 kilogram 500 gram. 171 Rostov parası. 500 gram çıkıtır tuğanlar. Rostov parası. Adaşıp kalkız. Akbaraliyev İlham Uzgen çıkarı. 179 kilogram 500 gram. Murzaev az onu yazıp almış Murzaev'de. Sen dur bir sekund. Rostu yazıp almışsın hangi? Hazır. Boyun bitti metr. Brova metr. Murzaev Mirvanlıkı. Tak. İkinci koçkorun hakkında değil. Akbaraliyev İlham Uzgen degen koçkor. 100 kaça çıktı? 171. 500. Rost. 171. Rost. Tuğanlar. Evet. Molotova. 179 500 eken. Adaşıp kalktır tuğanlar. Bir lanlık. 179 kilogram 500 gram. Keçilesler. Asakal bir ekstra. Судья var. Mağuşa mikrofon kalmazsam özür joğut olma. Gençler hazır. Tuğanlar biraz жаңылышуу болуп тур. 179 500. 170. Mirzaev Mirvanlıkı kaça çıktı? 171 carım mı? Boldu Asakal geçiresin rahmat. Ve bu 179 500 eken, markası 171 carım eken. Boldu hakeler. Boyu kança çıktı? Buraya жазып duruşun böyle. Boy metr çıkıtır. Burası metr. Özgürlükler var mı? Vay, içi ötmez yer ha. Özgürlükler kelli çık. Sarabekov Jamalbek milyon tri degen koçkor. Жазыңыздар mı? Sadabayev Jamalbek milyon 3 degen koçkor. 177 kilogram. 177. Rus kaydanlı. Tuğanlar. 177 kilogram. Qarаңыздар жігіттерін. Familiyanızda айтып қойсын. Metr 1 ekan tuğanlar. 1 metr 1 santimetr. 1 metr 1 santimetr. Ekstremi gösterdi. Mirzabekov Mars Baykeniz'in Evra degen koçkora. 180 kilogram ровно. Талас областы mı? 80 kilogram tuğanlar. Toktogul. Жалабат обласы Токтогул. Mirzabekov Mars. Evra degen koçkor. Vesini жаздыңыз mı Molotov? Rost hazır. Rost atay aytasın. Qanday? Familiya bu. Abbas oğlu Atay. Keşa degen koçkor. 175 kilogram. Bir çıktı tuğanlar. 175 kilogram. Rostu жазdılar. Karmacı kanca çıktı bu? Şuna bir. 175 çıktı. 175 çıktı. 175 sağ ol. 175 жазыңыз болады. Ekstrel Atay özün aytasın. Familiya. 176 kilogram 500 gram. Familiya. Koldoşov eleman. Koldoşov bizim. Koldoşov eleman Alikar. Koldoşov eleman Alikar. Molotova. 176 kilogram 500 gram. Rostayla. Günümüzde.
Росты тез ага аты айтасың. Так, қандай эле фамилия? Жексенәлиев Жээнбек, барон, болото. Жексенәлиев Жээнбек, барон. Қошқордың бойы 165 килограмм 500 грамм. Onun vesi 165. Жексенәлиев Жээнбек, рост айтасың атай, киргизіңіз. Фамилия? Бекбаев Рискелди Пуля. 99 шықты туған. 172 килограмм. 107. Қанша шықты Пуля? Болото Пуля 172 килограмм. Рост 97. 172 килограмм. Пуля. 97 шықты туғандар. Келет мына пакетчилер алып чыкты. Нурдумайга бирөө жардам паншер помогите туда. Держите там, награда берип тургула хотят. Так, Жээнбек куттуктайбыз. Биринчи место экстриер боюнча. Фермер Бакен область. Кадыркулов Карим Ажы чарбасы. Удар! Экстриер боюнча биринчи место. Кел Мыкыбай. Колчап коебуз. Удар 6 кишиге өтүп кетти. Бизге калыш кетип атат. Садабаев Жамалбек. Садабаев Жамалбек. 1,3 миллион деген кочкор менен кол чалып коебуз. Высота холке. 6 тиш кочкорлор. Белгиле. Экинчи место Мирзабеков Марс. Евро деген кочкору менен высота в холке. Экинчи место. Токтогондуктар барбы? Geldi ikinci место. Так, биринчи место. Высота холки. 6 тиш боюнча Кадыркулов Карим Ажы чарбасы. Удар! Бара келди, мага да кубок берип коюң, мен сүйүнөм. Сонун экен го, медаль таккан. Сирекке бар болочу.